Andy, querido. ¿Qué haces, Efra? ¿Cómo va? ¿Qué decís? Justo en verte. ¿Venimos a charlar un rato en la danza? Dale, ¿Eh? dale, pasa. Son marcas, son mojones, es donde me ubico, donde me hallo. Nosotros somos acá, somos gente de Río, pertenecemos al humedal. Es lo primero que me enseñaron mis viejos. Mi viejo me decía que no puedo mirar afuera si no conozco lo de acá adentro. Y mi viejo se iba a dormir la siesta con una radio en la oreja, escuchando chamamé. Y nos llevaba al campo a pasear y a mojarnos en el agua y a ensuciarnos con barro. Mi vieja viene del norte. Mi abuelo trabajaba para el ferrocarril, era hachero. Cortaban leña con la que alimentaban después la locomotora. Todo eso, el árbol, el río, ese torbellino de tierra que se levanta a la siesta en el verano, todo eso.